mačho ke sai. Ah, voilà. Ok, aleluia, pacea le Devleski. Šunen ma mišto? Sfintsol te o Del, Jožo, e pacea le Devleski te avel pe tute. Jertina ame, mari slam gata. Aj vi tut sakale. Mangam jertimo, phralale, ke butival si kadala problemi, problème technique. Žala akana, šunen ma mišto? Pačav ke savore šunen tu, y a aucun problème. Ferdi, čiro telefono iPhone, le sa ma na mudar, Ferdi, tu han si ma lokoreso o son čiro, ke pale del o glaso andre, ale so phenav tuke. Io. Ferdi, dui trin ma lokores te avel, ke na del palpale muro glaso andre. Ok, kade mišto? Ja, gata. Voilà, muro phral, mangas jertimo, tumendar eta avilo amaro pastoro, Jožo, sfintsol te o Del, benil tut o Del. Amen. Mangas te ažutil o Del vi sako kher, sako familia, sako dad, dej kaj dikhel. Aj vi tut, vi tut, muro phral Jožo. Aj te kamen manca neksan, phralale, kongodi sam kadala 200 žene kaj sam. Jo. Te kamen aven vazdas amare vast, phenas kadea: Devla, mangas tutar ando anav le Kristosko, pe amaro pastoro Jožo, te avel amenge ariate ek sfintsomos, te nakhes tu pa leste. De duma, Devla. Amen, Kristo, aleluia. Vazde amare khera, amare ile, ando anav le Kristosko. Aj savore phenas, amen. Sfintsol te o Del, Jožo, amen. Sar sikavel tu o Sfinto Duho Devlesko. Aleluia. O Del te sfintsol tume, pacea le Devleski pe savorende. Čačes raduime sim ke si ame adjes kadi opportunité, kadi bar, te šaj anas o mesažo le Devlesko, so mangel amendar o Del. So kamav adjes te phenav tumenge, čačimasa phenav tumenge ke thodam ame pe kado programo, 2-3 časora maj anglal, thodam ame pe telefonora, či kerdam programo, či kerdam čisosko gindo, čisoski vorba nas, numa phenam jekh buči. Mekas ka Duho le Devlesko dirijil, vo žanel maj feder amendar. Me či žanav čačes so trubul tane čo ilo, ande čo trajo, či prinžaras ame fema, ma o Duho le Devlesko kote kaj san, vo žanel tu, vo prinžarel tu, aj vo žutil tu ande kado džes, ande kadi rat. Ana kodo kamav te phenav tuke ke čačes dikhlem sar amaro phral thodas pe te adoril le Devles, te luvudil le Devles, amaro phral o Lolia. Aj musa mange te phenav kaki buči, phralale, kongodi san pe kado live, pe kado Facebook, pe kado programo, o Jesus ka čo kher. Trubul te phenav tuke ek vorba ke bari investigaciona si. Naj ke ferdi jekh, duj, aj gata, thas ame, aj keras i buči, ke musa mange te phenav varekaj adjes, si goj, mekes tu pi čo kat, aj des po live. Aj facile si adjes, kongodi šaj thol pe pe ek live, aj phenel panšo vorbi, aj žal ek buči, ma kodo či interesil ame. Man či interesil ma kodo, te rodas amenge popularité, te rodas amenge žene, te rodas amenge des j'aime, te rodas amenge kadi buči, non. Me kamav vareso te phenav tumenge kade po skurto. Dikhen soski teknolojija si ame adjes. Pa kadi buči but žene kaj si opral, aj vi but žene anda pares, vi čo dad, Lolia, žanel pa kadi buči. Me phenav de 20 berš palpale, 15 berš palpale čhindesas le Rom kamera, kadala kaj len tele, po video, kadala buča. Aj dinesas, žanel o Del so de love atunči, ane kodo cajto de 20 berš palpale, phenav tuke me. Čačes bari, bari, bare love dinesas, te keren ferdi ek kaseta, na sine či CD, te keren ferdi ek kaseta, aj o kako Lulu, o prezidento, o kako Fardi kaj sas, aj thode pe la vera pral le servitora, aj thonas pe te keren kudi kaseta varekaj, aj te bišaven la. Den tume godži, aj vi kodo kas sas video žalas, kas nas video či nakhelas. Aj dikhen če buči, adjes, mekas ame pi čo kat varekaj, aj žal. Kodo cino telefono, kaj si ande če vast, dikhes, akana džilabandas amaro phral, kerdas kadi adoraciona, aj nakhel pe intrego luma. Šaj phines pe sa i luma, či žanav so de mi manuš dikhen kadi jekh buči. Mange anda gor, kana lema te serviv le Devles, avilas mange ek profesia. Pa ek servitorosko muj, makhlo manuš, čačimasa, kana avilas mange kudi profesia, aj vorbindas manca o Del, o Del ferdi žanel ke Bouleversé simas ande muro trayo, bouleversé. Ai phendas mange, si te servis ma pe sa i lumia si te reses te jas. Pe sa i lumia si te reses te jas, ai si te servi ma tusa. No nai inke te dikin inke me bushavas, Devla, sar resava me pe sa i lumia. Sar kerava te jav pe sa i lumia. Avela ma man kudi posibilité, ai chudiselen varekai. Ma adjes accompliselas. Amen. Adjes kudi profesia pherjili. Io, adjes resas pe sa i lumia. Pe kado live kai dikhes ma adjes. Pherjili profesia, ai varekai dikhes ma, pala yek profesia ke vorbindas mange o Del, ai thodas ma te kerav kadi buchi. Numa adjes si ma tuke yek vorba. Gloire à Dieu. Tu kai ashunes. Tu kai dikhes, kai san upral pe kado live. Shun, chi kamav adjes te jav tumensa lungo, but. Me naisiv le Devleske anda kadi buchi, anda kado programo. Ke si le Devles tuke yek vorba ane cho kher. O Del servil pe pa kado programo te nakhel ande cho kher. Sar phenem pe kado telefono, vai sar san pe cho televiziono, pe cho iPad, sar san, o Del adjes si te vorbil tusa kadi rat. Shun so phenav tuke adjes. Shai phenes mange kon bishadas ma. Shai phenes mange o anav kudolesko kai bishadas ma. Phenav tuke lesko anav. Dik mishto, ano Exod 3, ai verseto 13. 3:13. O Moiz, kana o Del bishadas les te jal ando Egipto, bushas vo, ai phendas: oke, jav, Devla, nai problemo, ma te bushena mandar sar bushos. Sar te phenav. Ai kate pi francuzisko ship, ashun vorba kai phenel. Phenesa, dik mishto, je suis celui qui suis. Me sim kudo kai sim. Yek vorba si. Me sim kudo kai sim. Amen. No so te phenav me, ja tai phen lenge ke kudo kai si bishadas ma tumende. Kudo kai si. Adjes so kamav te phenav tuke, ashun. Mai anglal sar phenem tuke, shundan ke chi janas ame tumare problemo, chi janas ame vorta kon san, chi prinjaras ame. Ma kudo kai si. Kudo kai si, vo janel tu. Aleluia. Kudo kai si vo dikhel che problemo. Kudo kai si vo biril te jutil tu. Amen. Ke vo sas, ai mindik vo avela. Vo sas, si, ai avela o Del. Ashun so phenav tuke adjes, vo si cho jutimos. Oui, Seigneur. Vo si chi solusiona. Vo si cho jutimos. Vo si tuke o vudar. Vo si tuke o sastimos. Vo si tuke i pacha. Adjes kon si vo? Kaki vorba kai phenav tuke pa muro mui. Vo si i vorba. Kon si vo? O jutimos kai si jilabando ane kadala jilia. Kon si vo? O Kristo phenel: me sim o Alfa, tai me sim o Omega. Kon si vo? Vo si o pai. Aleluia. O trayo, o vudar, o jutimo. Vo si tuke cho sastimos. Vo si chi solusiona kote kai san, kai chi mai biris. Ashun, me phenav tuke buchi, ai kamav te thon mange mishto kan. Naisiv le Devleske, ai dav gloria le Devles. Anda but manush kai chi line kado nasvalimos, ke varekai but manush daraile, ai phende: Devla, naisiv tuke, Devla. Ai chaches naisis le Devleske anda kado, ke but jene chi nasvaile. Ai but nasvaile, o Del sastardas le, las le avri. Ma kames te phenav tuke yek buchi, but jene chi nasvaile ando stato, ma but jene nasvaile ando duho. But das i dar ande lende. Ai nasvailas lengi anima. Ane kako saito kai sam. Ai janes kon biril te jutil tu? Ferdi kudo kai si. Ferdi vo. Kudo kai phenel peske me sim. Janes kana phendas kadi vorba? 4000 bersh nakhade palpale. Phendas me sim. Ai adjes o Del kana vo vorbil, sa vo phenel, me sim. Ai pa 1000 bersh, pa 100 bersh, sa vo phenela, me sim. No adjes phenav tuke ke aver solusiona nai. Kana vo phenel me sim, bare bucha kerjol pe. Kana vile pala Kristo, ai rodenas le Kristos, kaj lo, kas roden, ame rodas eke manushes kai bushol Kristo, Jesus. So phendas, me sim. Ai sa le ketani dine pe palpale, pele pi phuv. Kana vo phenel me sim, musai vareso te kerjol. Ashun so phenav tuke adjes. Vo phenel tuke adjes kote kai san, ke chi biriv te dikhav se ale anava. Vo phenel tuke me sim kai shai jutiv tu. Me sim kai shai thav muro vas pe tute. Me sim kai dav tu solusiona. Amen. Me sim kai kosav che asma. Amen. Me sim o lampashi. Me sim tuko pai, o marno, me sim tuko jutimo. Aleluia, aleluia. Phenel tuke o Del kote kai san. Aver jutimo nai tu. Me sim o Del kai si opral pal dela. Prinjares tu kavre Devles mai baro mandar. Si varekon kai shai phenel so avela mai angle, janes ke angla muri fatsa, phenel o Del, nai aver Del, il n'y aura pas d'autre Dieu devant ma face. Ai ashun so phenel mishto. Phenel, je le jure par moi-même. Je le jure par moi-même, il n'y a pas d'autre Dieu devant ma face. O Del das parmaia. Ashun mishto, das parmaia. Ai nas pe kaste te del parmaia. Mai baro lestar. Ame shai das parmaia pa amare shavore, shai das parmaia sar tu kames, po cheri, pi phuv. Ma vo nas pe kaste te del parmaia, mai baro lestar. Ai musa sas te del parmaia pe peste. Ai phendas, je le jure par moi-même. Kamlas te phenel, te phenav la tumenge pi romani, te na mai avav me Del. Te na mai avel ma man muro trono, te na mai avav me rai, Del ando raio. Te na mai avav me o Del la phuvako ai le angelongo. Te na inkrava muri vorba. Amen. Me sim cho jutimo. Aleluia. Chi avava Del te na inkrava muri vorba mura kangerake. Chi avava Del te na inkrava muri vorba mure servitoronge. Chi avava Del, kai phendem ke me sim o Alfa tai Omega. Me inkrav muri vorba, phenel vo ande peski vorba. Konik nai opral pa leste, konik nai. Kanikas nai i paluni vorba, leste la i paluni vorba. Amen. Amen. Ashun so phenav tuke adjes, tu kote kai san, pe cho skamin, ande cho kher, ande chi automobila, va kai san ande cho vurdon, kudo kai si phenel tuke, kudo kai si, kamav te jutiv tu, kamav te skepiv chi anima, kamav te lav tu avri anda che asva. Aleluia. Me ferdi, konik chi biril. I paluni vorba nai ka dushmano, i paluni vorba nai kal manush. Mande la, nai ka kado nasvalimo, nai ka kadi luma, nai ka chisosko prezidento, i paluni vorba mande la, phenel o Del, mande. Ana kudo na dara, na dara, na dara tu tsipin pe mande, i vorba phenel. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend. Me shunav kana tsipis pe mande. Shunav kana vazde cho glaso pe mande. Me sim o Del, kai si te kerav kadi luma te dikhel muri gloria, phenel tuke o Del. Si te dikhel muri gloria, muro skepimo phiravel pe ande cho kher. Amen. Muro skepimo phiravel pe pe che shavore. Phuro vai terno, barvalo vai choro, mursh vai juvli. Vazde che akha pe mande. Ai me si te jutiv tu, phenel tuke o Jesus o Kristo. Adjes jutiv tu. Adjes raduiv tu. Amen. Me sim chi solusiona. Amen. Me dav tu vas. Me dav tu vas. Konik chi biril aver te jutil tu. Konik chi biril te lel tu avri. I anima le manusheski. Me ferdi biriv te jutiv la. Me ferdi. Kudo kai kerdas la. Kudo kai kerdas la, vo biril. Merci, Seigneur. Ana kudo phenav tuke adjes, muro phral, muri phe. Oh, merci. Na mai rode chi zor ande l servitoro ferdi. Na mai rode chi zor varekai. Rode la ande kudo kai si. Aleluia. Ande kudo kai si, kudo kai thodas ame. Kudo kai phendas le loliaske, ker kado programo. Kudo kai phendas mange, phen kon sim me. Kudo kaj dikhes sa le buča so godi žan pe. Ful mišto, žanes ko nivo, kaj phendas la balvaljake. Ššt. Dikhen, pi grekicko ferdi kade kerdas. Ššt. Dosta. Kalmo. Aj o kalmo avilo. Aleluja. Phendas le, brišindas ke dostaj. Dostaj. Aj o kalmo avilo. Tuk adžes pe čo trajo, žanes so phenel, le nekazoske, la depresionake, le merimaske, le nasvalimaske, žanes so phenel, dostaj. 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 Kon si kado kaj ašunel vi natura, vi balval, vi o brišin pe leste, kon si kado? Kon si? Vo si kudo kaj si. Kaj avela taj mindik avela. Vo si o trajo, konik naj. O paj pačal lesko muj. Aleluya. Le maše kaj si ando paj, pačan lesko muj. Ka žonas bišadas o maj baro mašo. Aj las les ane pesko muj. Nakhadas les trin džes. I balval pačal lesko muj. Kana rodisajlo o Josué, stabilizisajlo o kham. Phendas le khameske te ašadžol. Aj o kham ašadžilo. O Eli rodisajlo, te na maj del 3 berš taj 6 šon brišin. Aj či maj das 3 berš aj 6 šon brišin. Kudo kaj del ordina, aj le buča kerdžon. Aleluya. Kudo kaj phenel te kerdžol, aj kerdžol. Kudo kaj phenel te ašadžol, aj ašadžol. Kudo kaj phenel te kerdžol, aj kerdžol. Aleluya. Kudo kaj phendas sa le betonge, kompleto, duj po duj, te žan andre ani arka. Aj gele duj po duj. Amen. De tu gindo ke nas ferdi duj. So de mi sas. Ma dujenge phendas. Murš aj žuvli, tu aj tu, ža andre. Aj la vera thode pe pi rik te meken ka kuko taj ka kudo te žan andre. Le čirikja, le betora, sa prindžaren les sar amperato aj raj. Sa žanen kon si vo. Žanen. Le čehaja pačan lesko muj. Vo thodas le, plasindas le ando čeri, aj das le anav. Aleluya. Das le anav. De tu gindo so de čehaja si, so de planeti. Aj pačan lesko muj. Aj gindis ke tu, kaj san lesko šav, leski šej, kaj san kerdo pala leski pilda, pala lesko patreto, ke či žanel tu. Vo žanel tu. Amen. Žanel tu pramišto. Žanel ke akana bičhan če asva. Aleluya. Žanel ke akana čo ilo rovel. Aleluya. Žanel akana ke konik či alarel tuke. Konik či maj dikhel pe tu. Aleluya. Le manuš nakhen tu. Le manuš meken tu rigate. Ma kudo kaj si kamel te žutil tu. Aleluya, aleluya. O dat o čačo, Lolja. Amen, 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 amen. O dat o čačo. Amaro čačo dat. Kudo kaj si. E muro dat nakhela pe kadi phuv. Muri de nakhela pe kadi phuv. Sako jekh džela nakhel. Ma vo si. Aj mindik ašela. Mindik ašela, mindik, mindik, mindik ašela. Sa si te nakhel, sa. Ma vo ašela mindik. Adžes phenel tuke kudo kaj kamel tu. Dikhav adžes anava opral kaj nakhen, adžes kudo kaj si žutil tu, pisari. Aleluya. Adžes kudo kaj si žutil tu. Grofo. Aleluya. Mathieu, kudo kaj si. Aleluya. Samuel, kudo kaj si. Aleluya. Monica, tajkom, kudo kaj si. Joseph, kudo kaj si. kudo kaj si, Eli. Jason, kudo kaj si. Amen. Kudo kaj si. Aleluya. Nazare, kudo kaj si. Soni, diakono, kudo kaj si. Don, kudo kaj si. Venezia, kudo kaj si. Av manuš rudimasko, kudo kaj si. Aleluya, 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 aleluya. Kudo kaj si. Kudo kaj si. O Yeshua. O Yeshua vo biril. O Yeshua. Amen. Del tu zor. Kudo kaj si. Aleluya. Aver naj. Pača mange so phenav tuke, aver naj. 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 Ašun mišto so kamav te phenav tuke. Vo sas, si aj avela. Sas, si aj avela. Phen mansa kote kaj san. Sas, si aj avela. Aj avela. Aleluya. Maj si varekon aver? Naj. Aleluya. Naj konik. Ke vo sas, vo si aj vo avela. Aleluya, aleluya. Čo problem šaj sas, šaj si vi akana, aleluya, ma či maj avela. Čo problem si te načol. Či situaciona si te načol. Kako nasvalimo sas, ma si te načol. Amen. Aj pala kudo kon, kon ašel pala kudo? Kon? Kudo kaj sas. Kon ašela pala čo nasvalimo, pala či situaciona, pala čo problemo kaj rovlarel tu akana, kon? Kudo kaj sas, savo avela. Kudo kaj si raj pe tute, savo avela raj. Kudo kaj si pe pesko trono, savo avela pe pesko trono. Savo si ažes, savo avela teara, aver teara, savo avela, pa k berš savo avela, savo avela raj. Ana kudo na dara. Pakto kerdas tusa kudo kaj sas, kudo kaj si aj kudo kaj avela mindik. Kerdas pakto, phanglimo, angrusti kerdas tusa pi Golgota. Ana kudo phenav tuke, na dara. Le kuražo. Amen. Le kuražo ane čo kher. Amen. Don't give up. Le kuražo, vušti opre, na mek če vas tele. Na mek če vas tele pa če šavore, na mek če vas tele pa či familija, vazde če vas opre. Sar o Mozes, vazde če vas. Na mek tu, na mek tu, ke kudo kaj si žutil tu. Aleluya. Kudo kaj sas avela mindik tusa, aj žutila tu mindik ži ando gor. Na dara. Na dara. Vo del tu k ordina. Ušti opre, le kuražo, ke me sim tusa, phenel tuke o Del. Aleluya. Le zor, le zor. Kangerijo, le zor. Na mek če vas tele. Ža angle, ke me sim tusa. Me sim tusa, phenel tuke čo Del, čo raj. Aleluya. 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 Šunen, kakala 2 minuti, ja kamav te getova, šunen. Adžes le nasvalimaske. Adžes kaj depresiona. Adžes kaj briga. Amen. Kaj angoisse. Kaj dar. Ašun so phenel. O Del phenel, me sim. Amen. Me sim kaj žutiv. Me sim. Či san tu, me sim. Amen. Musai te anklel avri so či glorifil ma. Hey. Ke me sim. Kaj sa pačal muro muri, sa. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. O duho le tunjarikimasko, le merimasko. Del pe palpala akana pa čo trajo, angla kudo kaj si. Amen, amen. Kudo kaj bušol o trajo. O trajo čačo, o Ješua. O Del la pačako. Me sim o dromo, čačimos i pača, o trajo. Aleluya. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Kote kai san ane kakala 3-4 minuti. Mangav tu. Mangav tu. Beš tela gloria le Devleski. Beš tela leski prezensia. Beš tela leski gloria te pherel tu. Ando anav le Kristosko Yesus. Te phurdel pe tut akana o ruah le Devlesko. Le souffle de vie. Te phurdel ane che buke. Te phurdel pe tute kote kai san. Aleluia. Sa mishkil pangla leste e natura, sa, sa, sa mishkil pangla leste. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O, ya bara sent, ya bara soria, kanta bara sent. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. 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 Kodo kai si jutil tu ajes. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Varekon te anzarel pesko vas, varekon te tol peske vas anglal. Kiria ragara soro dogorose. Si te vulel vareso akana anda cheria, anda raio, ke vorba, e revelasiona pa Kristo sas tuke phendi ane cho ilo. Aleluia. Aleluia. Si te avel te del tu vareso. Kiria bagara soro dogorose. Kiria bagara soro dogorose. Kiria bagara so, kiria bagara so. Varekon te tol peske vas anglal. Aleluia. Aleluia. Le lestar. Le lestar. Aleluia. So trubul tu. Le lestar akana. Dikh kon si vo. Le les, les. Le les, les, aleluia. Aleluia, le anda leski gloria. Le anda leste, kiria bagara soro dogorose. Aleluia. E yak le Sfintone Duhoski si te pherel pe tute. Varekon del duma pershiba. Varekon luvudil le Devlesko anav. Varekon ande pesko kher del barimos le Devles. Varekon ande pesko kher, aleluia, manifestil e zor le Duhoski ke avilo. Avilo, avilo, mishkil pe akana ane cho kher. Mishkil pe kotse kai san, manifestil pe kotse kai san. Iria dagara soko no bogorose, iria dagara se. Oh, aleluia, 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 aleluia. Oh oui, Saint-Esprit, merci. Moria bara senta, bara shoria. Amen, Cristo, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Aleluia, Jesus. Aleluia, Kristus. Yeshua. Presencia, aleluia. Tu presencia, Cristo. Aleluia. Ando anav le Kristosko Jesus. Te pasil pe vareso, Raia. O surnaturel, Raia. Ando anav le Kristosko, Raia. Aleluia, aleluia. Te phiravel pe, Raia, cho Sunto Duho de miracle. Amen. Te phiravel. keravel pe chi gloria kote kai si akana, mo Dad. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Me pachav ke vareso pasil pe. Aleluya. Aleluya. Miraklora puterjon sastarimaske. Amen. Aleluya. Manush kai chi prinjaren le Kristos, si te den pe le Kristoske. Maintenant. Maintenant, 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 au nom puissant de Jésus. Maintenant, Seigneur, maintenant, Père. Aleluya. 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 Io, acharav ke bare bucha kerdas o Sunto Duho le Devlesko kerel inke. Bare bucha, bare bucha. Amen. Ando anav le Kristosko. Buchi surnaturel. Buchi surnaturel kerel o Duho Sunto le Devlesko. Amen. Pastor Jožo, kerel ma o Del te alarav. Dikh, te rudjis andal manush kai si dans les dettes. Baro kintari avel pe lende, chi mai birin te soven manush kai trubul te den palpale pengo vujilimos, kai thode pe ando lov kai line, ai trubul palpale te den, ai chi mai den ano gor. Aleluya. Rudjisar, pastor, rudjisar. Ando anav le Kristosko. Le manush kai si endetté dans les dettes. Kai chi mai den po gor. Chi avilan, Raia, tu te thos pa amende kintari, Raia. Avilan te les am avri anda kadi depresiona, Papa. Mangav te jutis sa le manushen. Avel, avel, lel o kintari, lel o kintari. Aleluya, pastor Jožo, vazde che vaz, lel o kintari. Ando anav le Kristosko. Te jal taro akana sako pharimos. Ai te raduis, muro Del, te vazde cha kangera, ai te jutis la tu che vastesa. Ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Jalta. Lolia, si ma bushimos. Amen. Jal, pastor, jal, pastor. Kamav te keras ek rudjimos spesial anda Jorgule. Kai si phandado ando Francuzo, phandado lo, leske dui shave ai o Jorgule. Ai keras vi rudjimos. Phralale, ashunen ma, ramon mange te si ke ashunen ma. Aleluya, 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 aleluya. Phralale, ramon mange te si ke ashunen ma, mure phral. Ramon mange ashunas. Pastor Jožo, te ashunesa ma pale, si te akharav tu. Aleluya, aleluya. Palpale akharav amare pastoros. Beshen ke bari buchi kerel o Del, bari, bari, bari buchi kerel o Del. Aleluya. Aleluya. Bari buchi kerel o Del, beshen mure phral, del duma o Del, del duma o Del, aleluya, aleluya. Aleluya. Si ke avel o Del ile, kamel te ajutil o Del ile, aleluya, aleluya. Sam shavorale, phralale, Nanosh, mure phral, mai bulaven ek data, na kholavon pe mande kai phenav kado divano. Janen ke chi phenav lesa da ek, janen ma, janen ma. Keren kacha buchi, Fardi muro phral, jutin ame, aleluya, Kolya mure phral, jutin, bulaven ka amare manush, Toni, swintsol tu o Del, bulaven mure phral. Mai akharav palpale amare phrales le Jojos. Aleluya, aleluya. Amen, pastor Jojo, ja angle, ja. Amen, aleluya. Ke me kamav te phenav akana ke trubul rudimo anda manush kai si phanade, kai si andel tembitsi. Spesial rudimo kamav te kerav anda Jorgule, anda leske dui shavore. Anda phral o Abraham. Ai sa kakala krisa so nakhen le shavore, katan o Belgini. Ai te si manush o phral kai si le problemo phanglimansa, rayensa, nasvalimo, depresiona. Sikavel mange o Del yek buchi bari importanto, i briga. I briga. Kon das andran i briga, adjes o Del jutil tut. Kote kai san o Del si te jutil tut. Kai san depresif. Kai pes draba, ai dan tu gindo pe kudola draba, te pes anda lende mai but, te mudares tu drabensa. Adjes o Del jutil tut. Amen. Amen. Ai sikavel mange spesialman ke juvli si. Yek juvli. Kai ke ande kadala dui djes zumadas te lel pesko trayo le drabensa. Ai o Del phenel tuke, me sim kai jutiv tu. Amen. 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 Me sim kai dav tu vas. Aleluya. Le Devleski prezensia, le Devleski gloria kote kai san akana. Puissant Dieu Jésus-Christ. Puissant Dieu Jésus. Puissant Dieu Jésus. Kerdion pe bucha surnaturel. Aleluya, aleluya, aleluya. Surnaturel bucha. Amen, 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 amen. Kote kai san akana, kai dikhes akana pe kado même segundo. Akana, akana. Nakhel akana. Ande kako lufto kai tsirdes akana, kote kai san, ande chi respirasiona, akana melanjil pe i prezensia le Devleski. Ai so tsirdes akana si i prezensia le Devleski andran e chi buke. Ande cho lufto, ande chi soba, kote kai san. Vazda mure vas adjes. O Jorgule ando duho. Aleluya. Pe leske dui shavore kote kai si. Aleluya. Aleluya. O Abraham. Pel nasvale, pe kudola kai si andel temitsi, Raya. Andi depresiona, pe kudi phe akana kai sikadan mange, Raya. Te jal taro duho le drabengo, le merimasko te lel pala te. Ruach le Devlesko te nakhel pa tute. Aleluya. Te phurdel ande che buke o souffle de vie. Amen. Ando anav le Kristosko. Amen. Zoe, ando anav le Kristosko. Zoe, ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ankli avri pheo, ankli avri anda kodo, i yada gara solo bogorose. Sar phenav, pastor, avel te del tu vas chorai. Avel, avel kodo kai si. Avel kodo kai si pashol mai pashe. Avel mai pashe pasha tu. Aleluya, aleluya. Kristosko, aleluya. Oh, aleluya. Te vujon che gindure, pheo, ando anav le Kristosko. O Sfinto Duho neviarel che gindure depresif ando anav le Kristosko. Te jal tar ando anav le Kristosko. Amen. Amen, ando o rat le Kristosko, ai preznais Golgota. Golgota, aleluya. Ando anav le Kristosko. Hiria bagara soro. Aleluya. Amen. Aleluya, aleluya. Oh, aleluya, aleluya. Yo. Bari buchi kerel o Duho Sunto le Kristosko. Amen. Yo. Manifestaciona kerjol pe bari, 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 bari manifestaciona kote kai san. Aleluya, aleluya. C'est le temps de Dieu. Amen. O tsaito le Devlesko avilas. Kangerio. Le temps de Dieu est arrivé. Aleluya. Pe cho trayo.